Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Oyentenan bonochi. Awe nochi un bia mas bo programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Awe nochi bo san sirbidor Citrey van Heydoorn remplasando koleganan ku ta kumpli ku obligashonnan aya na Parlatino, reunionnan sumamente importante riba e topiko di kambio di klima i nos koleganan parlamentarionan di MFK a Bai atendé e reunion aki e siman aki i boso sirbidor ta akinan pa remplasá nan i pa naturalmente komuniká ku bosnan, informá bosnan riba último desaroyonan tantu den ámbito polítiko i ámbito general pa asina bosan ta bon informá. Danki pa permití nos drenta den bo kas, den bo outo, si bo ta na trabou tambe ora aki, un dushi warda, un felis anochi. Si abo ku ta kore keiru den bo outo wor aki tambe, nos ta desea bo tambe un anochi great. Bo a mira bida ku positivismo, pa asina nos por saka kos bon so for di dje. Un siman atrobe kargá ku bastante kos, nos seleborá un tiki djamarsi riba e kaso ku e hürdónan di e lokalnan na Colón a gana. Tambe nos a papia di nos bekadonan ku a biaha pa Holanda i tin otronan ku a biaha tambe den otro paisnan den region i tin algun di nos muchanan tambe ku a bai Merka pa sigui ku nan estudio. Manera nos a bisa djamarse nos ta deseá nan tur tur karase di éksito i akinan tambe naturalmente nos chikitinnan, nos otro muchanan ku ta bai kuminsá skol e siman ku ta drenta aki, tambe for dje awor aki nos ke deseá nan tur kos bon pa e aña eskolar nobo aki, maske es ku maske ku enseñansa tin basta problema, nos tin ultimo sinku añanan aki ku un kantidat di minister a sinta riba e stul di Ministerio di Enseñansa aki, nos no ta mira adelanto pa nos sistema di enseñansa. No ta tin niun di nan ainda ku por koe baka na su kachu i pa asina drecha nos enseñansa òf al ménos mustra señalnan ku a kuminsá drech'é ku nos por mira adelanto den dje. Ke tu bai problema tras di problema den nos enseñansa. Resientemente den un entrevista djadumingu e ora nos hobennan ta ta bia pa Hulanda, bo por tende minister enkargá ku enseñansa awor ta tira kulpa riba Staten. Imaginá bo ku awor minister ta haña ku ta Staten ta esun ku por elevá enseñansa. Esei tabata su palabranan tekstualmente. Staten tin e plan i ta Staten ta esun ku por elevá enseñansa. Anto mi ta kere si ta Staten tin ku hasi esei òf e parlamentarionan ku ta forma nos Staten aki na Kòrsou tin ku hasi esei, mi ta kere Minister for di djadumingu e por entregá su retiro numa i laga e kartera pa Staten okup'é. Mi ta kere ta un bèrgwensa pa skucha e Minister deklará esaki djadumingu ei, algu ku ta su responsabilidat. Anto awor e ke sali bin ponele den skochi di Staten, awor ke ta mira kuantu fupa, kuantu blunder el a komete un tras di otro i no ta prome bia ke tin ku bai ministerraad i e ministernan otro aki ta dun'e opdracht pa drei bek desishonnan ke el a tuma, desishonnan deskabeyá. sin wak bon promé, sin pensa ku ta perhudiká nos yunan, anto nan ta but'el drei esakinan bèk. Pero ya, 5 aña largu kaba, manera mi a bisa, nos enseñansa ta sufriendo i bo no ta mira niun lus ainda den e tunnel ku nos ta yama enseñansa ei. Ta duru pa nos mayornan, pa entre otro mi mes, ku bo ta hasi tur esfuerso pa bo yunan ta tur dia na skol, bo ta hasi tur esfuerso pa ora nan ta na kas nan hasi nan lèsnan, pero den bo kabes patras bo sa ku no ta enseñansa aki bo tabata deseá pa bo yunan. Bo tabata deseá algu muchu mas miñon, mas nivel i naturalmente adaptá na e tempu moderno ku nos ta biba den. Pero nos ta kedando atras i dia pa dia nos ta sigui bai atras, anto pa bo bin tende un minister ta bisa ku e responsabilidat pa elevá pa elevá enseñansa no ta seka dje, pero e responsabilidat ei ta seka Staten. Shame on you minister. Shame on you. Ta un kos tristu pero tristu pa nos por a tende esei i esei ta kibra tur e tiki speransa ku nos tabata tin ku bo tabata hasiendo algu pa di bèrdat drecha enseñansa na Kòrsou. Pero, manera nos ta bisa kada bes den e programa aki, un mihon Kòrsou ta posibel. Nos si no ta pèrdè speransa. Naturalmente ku e gobièrnu aki un mihon Kòrsou nunka lo no ta posibel, pero tene pasenshi, kambionan ta na kaminda i bo ta bai mira ku nos ta bai haña un mihó Kòrsou. Oyentenan, naturalmente mi ke kòrda bosan tambe awenochi riba nos fundraising. Prepará bosan pa djasabra awor. Djasabra awor nos ta bai tene un show akinanda na nos sede spesial pa bosnan. Nos ta bai hasi algu grandi djasabra awor akinan na sede di nos partido, na sede di MFK aki den Lindbergweg na Saliña. Pegá ku Studio 99 òf bo por lora einan na e diskoteka nobo tambe awor aki ku ta hasiendo furor Spoons i bo ta lora bin paden serka nos akinanan. Nos ta bai tin djasabra awor pa bo un open house manera nos yam'é, pero huntu ku esei tambe un show di outonan di Star Motors, mi ta sa nos tin un Akuerdo di trabou ku bo bisa ku Star Motors kaminda pa e ultimo aña i mei nos a bin den nos fundraisernan ta usa e markanan di nan outonan. Nan ta representá tantu e marka Haima, Great Wall i Peugeot. Ta tres marka di outo ku nan ta representá i nos ta bai duna nan tambe djasabra un oportunidat aki pa tene un mini auto show Akinan dilanti di nos sede, nos lo sera e kaminda no kompleto, e kaminda lo ta será solamente na e parti ku ta kai dilanti nos sede. Kemendi bo ta por drenta ku outo di tur dos banda, pero naturalmente bo tin ku lora bai bèk e ora ei pa bo sali. Akinan lo nos bai tin un kantidat di outo ku ku Star Motors lo bin buta akinanan. E hendenan di Star Motors tambe lo ta presente pa duna bo kualke splikashon. Kiko kualke detaye ku bo ke sa di e outonan aki, lo nan ta kidanan pa duna bo e splikashon i naturalmente tambe si bo ta interesá den kumpra, nan por mustra bo e kamindanan korekto pa bo kana pa asina bo por yega na bo koi kareda. Pero, banda di esei, naturalmente nos di MFK tambe lo ta kinan ku nos fundraising di sinku florin pa dos outo, kaminda bo por gana manera ya nos a bin ta promové. Un SUV, Sport Utility Vehicle, Haima, di marka Haima S kuater, un outo sumamente bunita. E tambe lo ta kinan djasabra awo, bo por habié, bo por mira den dje, bo por sinta den dje pa ya bo kuminsá sinti e sabor ku ora e bira di bo ta kon bo ta bai move den dje. Un outo di klase ku tin lo ultimo den teknologia. Ora ta trata auto, su su usb, si bo tin bo usb stick ku bo muziek nan ariba, bo mp tres nan ariba, bo tin ke trankil ei den, bo ta zoné de todo, de todo ku un auto. Mi ta garantisá bo ku si bo yega kinan dje sabra awor. i bo mira e outo ei, manera mi yu chikitu a bisa mi djasabri, Tata hombo, mara bo por a kumpra tur e lòtnan pa nos gana e outo. Pero un outo mi ta bisa bo di bèrdat ku ta bai hasi un impreshon hopi grandi riba bo i kòrda bon ku ta pa solamente sinku florin abo por bira doño di e outo aki. Sinku florin nada mas. E outo aki por bira di bo. E segundo premio tambe ta un Great Wall M kuater, manera mi a bisa tur dos e markanan aki representá pa Star Motors. Great Wall aki tambe M kuater ta un mini SUV, òf nan ta yam'é un crossover, ku ta un tiki mas chikitu ku un SUV normal. Tambe un tremendo outo. Esaki ta di tres ku nos tin den nos fundraising. Ya aña pasá nos a entregá unu. E aña aki tambe nos tin esaki ta di dos ku nos ta bai entregá. Un outo tambe nèchi, tiki kompakto, bunita, e tambe ku su USB, su radio, tur dos ku touchscreen. Ya, kiko mas bo por pidi pa 5 florin? Kiko mas lo bo por ke pa 5 florin bo tin oportunidat ku abo por bira doño di un di e dos outonan aki? I ta fásil pa bo tambe ta den wega, paso afó bo no tin speransa, ora bo tin ta den wega, bo tin speransa ku bo tambe por bira ganador. I nos, manera nos ta bisa tur bia, nos ke pa e outonan aki bai. Nos no ke pa nan keda. Ta p'esei akudí, si bo tin un number den kabes ainda sobra, e lòtnan ta bayendo manera pan kayente, pero yega kinan por ta ainda esun ku bo tin den bo mente, ta den buki, por ta esun ganador ta den abo su mente ta. Yega kinan serka nos, ranka bo lòt, paga bo 5 florin, pa asina bo tambe ta den wega. Mi koleganan ta kinan tur dia for di 8 or di mainta te 6 or di tardi i djasabra nos t'ei for di 9 or di mainta te 8 or di anochi. Pasobra djasabra bo manera mi a bisa, nos ta bai tin e mini auto show ei i tambe huntu ku esei bo ta bai haña transmishon for di 10 or di mainta di e radio emisora number 1 na Kòrsou, ku ta Mas 99, ku ta bai transmití for djaki den nos kaseta pa asina animá e djasabra trese bosan akinan bo por ser konosí ku nan DJ-nan, ku e elenko di e programa tan gustá riba djasabra ku ta Happy Hour. Dus drop in, nos t'ei pa sirbi bo, pa ofresé bo, pa abo por ta un dje ganador di un dje dos outonan aki. Nos lo ta akinan nos hopi, nos koleganan tambe ta yega di e bèk for di Panamá, kaminda mi a bisa nan ta riba un biahe di trabou, anto e ora ei nan tambe ta akinan pa sirbi bo. Nos ta papia, nos ta kòmbersá, nos ta interkambiá, pa asina bo sinti bo parti di e famia grandi, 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 grandi aki di MFK. I tur esakinan nos ta hasi nan pa abo, pasobra kada famia ku nos por hasi felis ta un satisfakshon pa nos. Ojalá nos por ta tin outo pa hasi tur hende felis, pero esei no ta posibel, pero dje forma aki nos ta krea esperansa i te ainda nos satisfakshon ta ku kada un dje personanan ku a gana e outonan aki, ora nan konta nos nan historia despues ku nan gana e outo, kiko nan a soña, kon nan a pensa, dikon nan a kumpra e number. Anto ora bo tende e historia bunitanan aki, esei ta duna nos solamente empuhe, ta duna nos e gana pa nos sigui kada bes ku nos kaba ku un fundraising aki, pa nos kuminsá ku un otro, pa asina nos por sigui tende historia bunitanan aki, pa asina nos por sigui hasi kada bes unu òf dos famia felis. I manera nos a anunsiá bo kaba, nos ta preparando ya pa desèmber. Desèmber no ta dos outo, pero desèmber ta tres outo i ta tres famia nos ta bai hasi felis. Atrobe, nos ta ei ora kinanan tur dia, oyente, di djaluna pa djabièrnè. Nos ta akinan na nos sede for di 8 or di mainta te 6 or djatardi. Nos ta ei pa sirbi bo. Djasabra, kuminsando. For di promé di ougùstùs ku ta djasabra awo i seguidamente riba e djasabranan ocho, 15 i 22 di ougùstùs ku tambe lo nos ta akinan for di nueb'or di mainta te och'or djanochi. Lo tin transmishon riba tur e kuater fechanan ei di Radio Mas 99 live akinanan i kada djasabra nos trata di buta algu èkstra aserka pa asina e e e djasabra ta algu un djasabra familiar, e ta un djasabra kaminda bo ta sinti bo ku bo no a yega na un sede di un partido polítiko pero bo a yega manera ta bo den bo propio kas bo ta. Djadumingu tambe den e luna di augustus aki tur djadumingu lo nos bai ta den un bario tambe ku e outonan i tambe ku e e bukinan naturalmente pa bo tin chèns di kumpra. Djadumingu awor nos ta na Caracas Byweg na Luna Park Mini Market pa esunnan ku ta biba pariba òf esunnan ku ta pasa konstant riba e kaya aki lo nos ta para einan na eskina di Luna Park Mini Market lo nos ta einan for di dies ora i meinta te tres ora djatardi pa asina bo tin oportunidat tambe si bo no alkansa djasabra bo tin e djadumingu ku bo por dròp in e ora ei seka nos einan na Luna Park Mini Market na Caracas Byweg pa asina bo por kumpra bo lòt. Oyentenan, algu san por a skucha tambe den notisianan loke nan ku a bin ta sosodé den CTDB, den e fundashon aki di turismo, kaminda miembronan di e hunta di supervishon a bin ta biaha pa biahenan personal riba gastu di e fundashon aki. Anto atrobe, si tu hende di MFK la siele, Colon la kima. Colon la kima. Lo a manda tur e departamentonan di hustisia riba nos. Pero awor aki ku ta esunnan ku ta bin dje partido Showroproof, e partido ku a bin pa hasi tur tur kos korekto, pero ta resultando despues di tres aña ku tur kos nan ta hasiendo inkorekto. Anto awor aki si ku pidi e miembro retirá i paga, supuestamente paga loke e mester paga ku esei ta sufisiente. Ta asina e gobièrnu aki ta drei. Asina nan ta drei. Nan kosnan, tur kos ta suave, tur kos ta fásil. Anto ora otro hasi, nan ta move shel i tera, pasobra ta piska lat bo tin ku bai. Manera baimente piska lat no ta nada. Awor mi tin gana di wak e dia ku un di nan bai, anto ku nan lo sigui deseá pa hende bai será dje forma ku nan ta hasiel e aki. Nos ta spera ku di bèrdat ku hendenan aki, pasobra ta dos nan ta, un i tur dos ta miembronan ku a wòrdu poné einanan pa partidonan awor aki ku ta den e koalishon, nos ta spera ku di bèrdat nan ta paga bèk loke nan a usa. I si nan ke keda den òf nan ke saka nan afó, esei ta nan problema. Esei no ta nos problema, pero de facto no hasi ku otro loke bo no ke pa nan hasi ku bo. Meskos tambe nos por a tende ku ta bai fia 40 mion nan ke pa CTDB bai fia pa promove turismo. 40 mion. Anto nos tin muchanan otro siman ora skol kuminsá, nan por ta nan tin ni un tas, ni un tronchi pan pa nan bai skol kuné. Dje otro banda bo ta tende ku hotelnan debe miones na logeerbelasting. Miones na logeerbelasting. Un belasting ku turistanan ta paga ora nan ta keda den e hotel i ku hotel mester kobr'ele i deposit'é den kaha di gobièrnu. Manera mi a bisa bo Sanja Marcy a pone taksateurnan kore den outo pasa wak bo kas, anto bisa bo kas ta bal tantu. sin baha wak bo kas, sin taxa, bo ta bisa sin sin baloté manera nan mester hasié profeshonalmente. Anto nan ta kore pasa wak bisa bo ta kuantu bo tin ku paga. Pero e hotelnan aki si ta ku man di felpa. Ha? Kuan skun di felpa ta trata nan? Wak abo ku bo tin negoshi. Si bo kobra OB bo keda sin bai paga di djesinku, bo ta den problema. Bo keda sin bai dragaf belasting di djesinku, bo ta den problema. No tin kompashon ku bo. No tin kompashon ku bo negoshi ku a bai mal e luna ei, bo no tabata tin sèn, nada, mesora ta buta but bo i despues di algun luna bo ta haña deurwaarder pará na bo kas ku a bin pa buta beslag, ku a bin na bo negoshi pa buta beslag. Awor e hotelnan aki. E kasi 90 miyon si mi no ta kibuká ku nan debe na belasting ei. Bo ta kere ta kos di un luna? Bo ta kere ta kos di dos luna? No. Ta años nan tin ta tolerá. Años nan tin ta tolerá ku nan si por kobra e belasting, anto keda kesé. Anto aki banda nan, nan tin ku bati bo ku medida. Bin ku tur sorto di medida riba nos e ultimo dos añanan aki. Fiskal saka tur sèn fo'i nos saku. Bo ta ku niun ice cream nos por kumpra djadumingu anochi ora nos ta kore keiru ku nos yunan. Anto e hotelnan si por kobra e belasting, keda ku e sèn, hasi dushi. Anto no ta asina nada. Kai sigur no tin sufisiente deurwaarder pa atendé esakinan si no. Pero ya. Ta asina ke gobièrnu ke bin ta funshoná. Asina ke esunnan ku nan ke ta biba bon, anto esunnan ku nan no ke, ku ta abo pueblo, ku ta abo pasobra ta abo tso nan a bati ku belasting, abo ku nan no ta gusta, abo si tin ku wòrdu persiguí mesora ora bo keda sin kumpli ku bo obligashonnan fiskal. Ban wak ku nan tin e bòls awor pa di bèrdat sali i bai kobra e sènnan aki i trese nan den kaha di gobièrnu. Ban wak kon nan ta bai atendele awor. Pasobra no ta hustu pa laga un sèn, un sèn di impuesto ku bo mester kobra pasa mesora bèk pa gobièrnu, ku bo ta bai laga e doño di hotèlnan aki keda kuné. E mester bin bèk den kaha di gobièrnu. Pasobra mesun duru ku ami ta traha, mesun duru ku abo ta traha pa keda bashí tur fin luna, Paso ku tur e medidanan fiskal ku nan a pasa i nan a saka tur sèn fo'i nos saku, no ta hustu pa nos pa nos sinta anto mira ku otro ta ta hasi esakinan. Dus, ban wak kiko ta bai pasa. Oyentenan, naturalmente, si bosan tin kualkier kos, nos numberan di telefòn ta 461 02 50, akinanan na kantor, i 461 7766. Asina si bo tin kualke pregunta, nos koleganan ta akinanan, mesora nan por kontestá e telefòn i duna bo kualke informashon ku boso kier sa. Dus bo por yama nos libremente na 461 02 50 i 461 7766. E siman aki tambe nos por a tuma nota di adaptashon di produktonan derivá for di petroleo i ta kere no tin niun hende riba Kòrsou aki ku un bia mas meskos ku luna pasá tambe. Tur hende tabata mal kontentu ku e subida di gasolin. Nos tin ku bai bolbe pasa oyentenan. Den un subida di gasolin di seis sèn. E ta duru. E ta hopi, pero hopi duru, pero nos tin ku biba kuné. Nos tin ku biba kuné, no tin manera di hasi, pero si bo sigui retnan sosial, si bo mira e komentarionan, si bo mira e desapunto den nos pueblo y e ta comprendibel, e ta comprendibel cu nos no por sigui afford e weganan cu ta wordo hunga aki. Nos no por sigui ta paga asina tanto pa gasolin tambe. Dus un malcontento enorme cu ta reina eyfonan. Ku e subida aki, aunke nos tin ku bisa ku awa i koriente a baha levemente, pero e gasolin si a subi di un forma ku e ta hasi hopi doló, e ta hasi hopi doló kaminda bo ta mira, por ehèmpel, punto ku nos a trese siman pasá, e siman aki djamars tambe, ku ta. E konstrukshon di e hospital, kon bo ta mira ku un hospital ku mester a sali nos muchu mas barata, pa asina kisas gobièrnu a keda ku sèn den kaha ku kisas nan por a finansiá esta e subida di gasolina ke pa aliviá abo pueblo, pero ta laga konstruí e hotel aki pa capricho di un solo homber. Den otra banda, pa casi dobbel di e prijs originalmente calcula y cada bes di nobo ta sali componentenan cu ta pone cu e prijs ta subi mas tanto. Awor ki un bia mas, manera mi a bisa bosan caba djamarse, e huurdonan di e lokal nan den Colón a gana e kaso kontra gobièrnu i gobièrnu mester bai paga nan daño i perhuisio. Nos no sa den kuantu miyon esei ta bai laba, pero loke nos sa ta ku si a atendé e asuntu aki ku mas diligensia, Si a atendele teniendo na kuenta ku e sènnan ku bo ta hinka den hospital ei ta un sèn di pueblo ku bo mester bai manera nan ta bisa na hulandes mas zorgvuldig om kuné, anto hopi dje medidanan ku a bati nos kuné durante e ultimo tres añanan aki lo no tabata nesesario. Pasobra ta tin sèn e ora ei di sobra den kaha di gobièrnu pa asina Por cover hopi di e cosnan cu awor aki pa hopi famia ta haci dolor. Cu pa hopi famia manera mi bisa school ta cuminsa otro siman tin mucha quizas cu ainda no tin ni un tas na drechi pa nan bay school cune. Cu nan mama of nan tata no tin sèn pa cumpra un kets ainda pa nan bay cune. Anto e ta tristo cu nos tin cu biba den e pais aki den e situacion ei. Anto nos por mira gobernantenan ku no tin kunes ku nada si ta gasta nos sèn di un forma deskabeyá. Paso, un bia mas mi ta bisa, nos mester di un hospital nobo. Nos mester di dje. I ami a kaba di eksperensi'ele siman pasá, mi yu a bira malu. Djarason, si no mi ta kibuká, òf ta djoweps, bira malu, doló, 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 tata i ba mi dòkter, tata mi ta bis'é, no, bo no tin ki krema, bebe un Pepto Bismol, ta ta resultá ku mi yu tabata tin apèndis. El a drenta mesora mardugá i siguiente dia nan a oper'é. Pero mi ta bisa bosan sinseramente, mi tabata bai hospital ku hopi doló den mi kurason tur dia. No pasobra mi yu, pasobra mi ta tin e fe ku Dios ta kuida mi yu pa mi, pero pa bo mira e forma ku e hospital ei ta, kon atras el a bai, anto bo ta mira pashèntnan drumí. Eidenan, no solamente mi yu e ta ta hasi doló ku mi yu, pero tambe bo ta mira hende grandinan. Anto nos mester dje un hospital. Esei definitivamente MFK no ta diskutié i ta p'esei nos a kuminsá ku e proyekto di hospital aki tambe dje un forma responsabel. Nos a kuminsá kuné p'e bin konstruí akinan na tereno di Amstel, despues ku a hasi tur e lo nesesario pa bin einanan i el a kosta nos hopi pero hopi mas menos i ora asina aki lo nos tabata hopi pero hopi mas leu tambe den konstrukshon di e hospital aki. Pero atrobe kondishonnan pone pa un persona den e pais aki pa bira minister ta buta ku awe nos pagadó di belasting tin ku sufri e konsekuensianan aki. Pero tin speransa. Tin speransa i ta p'esei mes e programa aki yama Un Mihó Kòrsou Ta Posibel i nos si di MFK ta keda den lucha, nos si ta keda informá bosnan di lokenan ku ta pasa pa asina pronto ora bosnan bai urna elektoral bosan mes sa kon bosan tin ku vota, pa ken bosan tin ku vota i si bosan ke kambio bèrdat, si bosan ke un mion Kòrsou di bèrdat, anto ta un alternativa so tin ku ta bo Movementu Futuro Kòrsou. Anto ta p'esei ta pa bo nos ta hasi e trabou aki. Oyente ami kòrda bosan un bia mas, awor e kita mi, mi lubida bisa bosan na entrada, awor e kita mi nos ta kinan na nos sede, si bo ta riba kaya bo ke yega kinanan, nos sa ku tin hendenan ku ta yamando nos awor aki tambe, nos ta kinan tambe te nuebor, kolega Polanco t'ei, si bo ke kumpra bo lòt bo por pasa awor aki i bo por kumpra bo lòt trankilamente serka kolega, anto. Djaluna pa djabièrnè, nos otro koleganan tambe ta kinanan for di ochor di mainta te seis or djatardi pa nos por ser bibu pa bo kumpra bo lòt pa asina bo ta forma parti di e sunan ku ta soña pa gana un di e dos outonan aki. Di manera mi informá bosan for di djasabra awor nos ta ranka sali ku tur djasabra un aktividat otro, un aktividat spesial pa nos krea naturalmente e base pa nos por topa otro, pa nos por kòmbersá i interkambiá, pero tambe si bo ke kumpra bo lòt pa bo ta den wega manera mi bisa dje fundraising aki pa bo tin chèns di gana e Haima M kuater ku ta un SUV sumamente bunita, hopi pero hopi bunita, mi mes siman pasá mi ta tin e oportunidat di kore outo ken keda den kurá. Anto ma ma keda hopi encanta, hopi encanta mes mes cu e auto aki. Echt mi no mi no sa con pa splica bosnan pero bo mester yega kinan dje sabra awo pa bo mes mira e auto aki. Si bo no conocel ainda mi ta pidi bo pa yega kinan pa bo mir'e paso di berdad e ta Algu tremendo, un auto tremendo ku pa dje sinku florin ku a brinka den wega ku skohendo un lot bo no sa nunka unda bo suerte ta, abo tin e oportunidat di ta e felis ganador di e Haima M kuater aki komo nos prome premio di 27 di augustus proksimo riba Brièchi Nashonal esaki ta bai hunga dus. Si sea keda na nos sede y bo ta ranca bo lot pa asina bo ta den wega. Di manera bo bisa djadumingu proximo tambe nos ta bay ta na Caracas bay weg ayanan na Luna Park Mini Market caminda tambe bo tin oportunidad di yega cerca nos eynan pa asina bo por cumpra bo lot. Di manera nos promo ta bisa hala bien aden, hala bien aden pa bo tambe ta den wega y. Djasabra bo a trobe un bia mas nos transmishon en bibo ku Radio Mas, e radio emisora number uno aki na Kòrsou. Nan bo bisa kiko ku nan ke, pero esei ta e realidat. E radio emisora number uno ta transmitiendo pa asina bo nos krea e ambiente nesesario akinan i bo tambe por pasa i ser konosí ku. Tur e Tur e DJ-nan i e elenko tambe di Happy Hour akinanan. Di manera mi a bisa bosan, shonnan, nos oyentenan ta yama nos i duna nos informashonnan tambe. Un oyente kabi yama nos awor aki i ta inverti i ta informá nos ku manera a anunsiá ku preis di gasolin a subi, Preis den supermarketnan a subi. I ta duru, e ta e ta algu hopi duru pa konstatá ku pasobra a subi e preis di di gasolin atrobe, anto ya kaba supermarketnan ta probechá djesaki i mesora ta subi preisnan di nan produktonan den den e tiendanan. No ta fácil, mi ta comprende nos telefòn kinan ta yamando un tras di otro. Ta un gradicimento cu bosan ta scucha nos awe nochi, cu bosan tambe dje forma aki ta participa den nos programa, pero nos nos ta convivi cu bosan pueblo, nos sa mescos cu bosnan ta sintié, nos tambe ta sintiele. Nos tambe ta sinti e dolor di tantu medida, di tantu subida di prijsnan di gasolin, di tur kos. Anto di bèrdat bo ta bo ta antes bo ta bisa mara fin luna por yega, awor aki bo no ke ni pa fin di luna yega pasobra simplemente Sesen a subi awe riba bo kuenta na banko, mañan ya bo kuenta ta blo bashia atrobe pasobra ya gran parti di e sèn ei ta bai na impuesto i ora bo drenta supermarketnan pa bo hasi kompra pa henter luna no ta manera antes mas ku bo ta bisa mi ta bai supermarket, mi ta bai stòk mi kas pa nos tin koi kome pa henter luna, awor aki kisas bo por kumpra kuminda pa un siman, kisas pa dos siman. Pero no mas ke esei, no mas ke esei, i banda dje esei, kalidat di e produktonan aki tambe ta inferior, pero tòg nan preis si ta karísimo. Pero nos tin ku biba kuné un bia mas, e gobièrnu aki ta e regalo akinan aki el a trese pa nos, i Manera nos lider ta bisa, un gobièrnu forma a base di traishon i tur loke tin traishon aden i maldat, nunka bo no por spera kos bon for di dje. Nunka bo no por spera ku e hendenan aki ta bai traha pa tin bienestar pa e pueblo aki, paso nan promé choice ta bienestar pa nan mes. Anto esei nan a mustr'el tambe sin sin berguensa, sin tin kunes ku abo, nan si a repartí kaba tur loke nan a primintí otro ora nan a bai forma e gobièrnu aki. Kada un di nan a haña nan parti kaba. Anto ta p'esei mester a bin subida di belastingnan, ta p'esei ta keda sneki ku gasolin ta keda subi bati nos aunke ayafonan preis di petroli ta baha, pero nos si tin ku keda wanta e gòlpinan pa motibu ku nan tin ku kobra. Nan tin ku kobra e dealnan ku nan a traha ora nan a bai forma e gobièrnu aki. Pa e persona ke yama informá nos e asuntu di preis aki, Señora of ta meneer, nos no nos ta convivi cu bo, e no ta facil, e no ta nada facil, nos sa con duro e ta, pero e dia ta bay yega, e dia ta bay yega caminda e cambionan cu nos tur ta anhela den e pais aki lo bini, pero no cu e gobierno aki, no cu e gobierno aki, nos mester. Tin ku kambionan struktural den nos sistema di gobernashon. Nos mester reformá e pais aki, pasobra ta den un pais reformá so i ku gobernantenan ku por pensa out of the box bin ku solushonnan, no solushonnan fiskal solamente manera e gobièrnu a hasi tur. Loke ku nan a solushoná, nan a bin ku medidanan fiskal pa generá e sèn pa nan solushoná e problemanan. Nos ta kere ku un gobièrnu formá a base di resultado di un elekshon, ku gobernantenan ku sí ta pensa diferente i ku sí ke reformá e pais aki, bini ku otro tipo di maneho. No tin mester e ora di bin ku tantu medida fiskal asina aki pa por kubri defisitnan ku ta presentá riba presupuesto, pero bo ta bin ku kosnan diferente, ku sistemanan diferente di hasi kos pa asina bo por hiba e pais aki dilanti. I naturalmente ku e ekonomia akinan tambe ku bo tin un minister ku no ta hasiendo nèt nèt nada. Pa move nos ekonomia, bo ta kana den punda, ta ku tristesa bo tin ku mira kon doño pakusnan ta sali bin te pafó ora bo ta kana bin ofresé bo nan produktonan, paso simplemente nan aki nan ta manera nos ta bisa na Kòrsou aki morto na bida. No tin movishon den sentro di siudat, nada no ta pasando, nos. Hendenan ta pèrdè trabou den kasi tur sektor, un un porsentahe di desempleo sumamente haltu, dropoutsnan, muchanan ku ta kai for di skol tambe haltu, tantu pa e e forma manera mi a bisa ya na kuminsamentu ku nos enseñansa ta bayendo ta buta ku ta krea dropouts, pero tambe E situashon hopi bia ekonómiko na kas, finansiero, ekonómiko finansiero na kas ku ta pone ku e muchanan aki na edat hóben en bes di sigui bai skol nan ta nan tin ku sali bai yuda nan mayornan pa krea fondo pa nan tin na kas pa asina nan por kome, pa asina nan por paga koriente, nan por paga awa i tin di nan ku esta manera nos a bisa tambe djamarsi. P'e motibunan aki ta kai den sirkuito kriminal i resultá den bon futuro. Ta tristu, ta tristu, ta hopi tristu. Anto nos tin ku buska un manera pa pa yega na un solushon, pero e solushon, manera mi ta bisa mira aki, ta elekshon so por trese e solushon pa nos, pasobra. Hendenan aki, yun di nan no tin ku nes ku nos, pa nan ta konta wor aki loke nan por hasi pa nan mes, pasobra nan sa pueblo, nan sa ku abo hamas lo bai trese nan bek den gobernashon. Hamas! Paso ta hopi sla bo a haña di e gobièrnu aki. Ta hopi gòlpi bo mester a wanta di e gobièrnu aki. Anto mi ta kere nos yun lo no ta asina, nos yun lo no bai trata pa di un forma pende nan aki bin bek pasobra simplemente nos no ta importante pa nan. Tur otro kos ta importante pa nan, nan mes sa ku ta importante pa nan, anto esei ta loke ta konta. Pero nos ta sigui. Nos ta sigui den lucha huntu ku bosan, Movementu Mi Futuro Kòrsou ta huntu ku bosan den e lucha i nos ta primintí bosan ku un mihó Kòrsou ta bai bini. Dus djis un tiki pasenshi mas, anto huntu nos ta yega einanan. Un bia mas pa nos atrobe ta importante oyente pa nos kòrda bo riba e djasabra aki, nos ta hopi entusiasmá ku e djasabra aki. Nos a prepará henter e e aktividatnan pa e djasabra aki ku hopi amor, ku hopi smak, pasobra kada bes ku nos tin algu grandi kinan, pa nos e satisfakshon no ta solamente ku bo ta yega kinan pa kumpra bo lòt, pero e satisfakshon ta ku nos por komuniká, ku nos por konosé otro, ku bo por sa ken nos ta i nos sa ken abo ta. Anto ta p'esei den e kuadro ei e djasabra aki Nos a pidi Star Motors pa bin tene un auto show aki nan acerca nos, caminda nan ta bin cu diferente auto di e modelnan cu nan ta representa y nos lo para nan aki for nan e ora ey pa abo por mira nan, naturalmente e dosnan cu ta den nos fundraising di dia 27 awor tambe ta aki nan cu bo por mira nan y tambe na nos programa di. Di djasabra awo lo nos bai tin entrevista tambe ku e hendenan di Star Motors pa asina nan nan duna mas informashon tambe na abo pueblo di nan modelnan di outo, bo ta sa preis, bo ta sa kiko por ta bo si duna nan man of si bo no por duna nan man, nan por splika bo eksaktamente kon bo tin ku kana e kaminda pa banko of si no ta kibuká nan mes ta siel e pa bo. Dus Yega un rato ki nan djasabra bin join nos, wak e autonan, kòrda ku nan ta bisa semper ta den wega ta konta, ta men di hala bin aden, kumpra bo lòt, si bo tin ken ku ta bo ta besti aña òf bo tin kualke number pensá, bo mira un number, bo soña ku un number, yega e bukinan t'ei, nan no ta mes di kiko dia nos a kuminsá, pero. Tin tin lòt ainda, dus si aki nan seka nos pa asina bo por kumpra bo lòt i bo ta partisipá, bo ta partisipá den e sorteo. Nos ta ei tur dia for di ocho or djatardi mainta, sorry, di ocho or di mainta te seis or di atardi, di djaluna pa djabièrnes ei ta, i djasabra bo di promé, supsekuentemente di ocho, djesinku i 22 di ougùstus. Tambe lo nos tei riba djasabranan for di nueb'or di mainta te och'or djanochi. Bo tin oportunidat pa kumpra bo lòt, pero huntu ku esei bo tin oportunidat tambe pa ta huntu ku nos kinan huntu ku Radio Mas 99 ku manera mi a bisa ta bai transmití riba tur e kuater dianan aki en bibo. Durante dje nos lo ta ten nos kaseta di glas e fonan, bo ta pasa, bo ta mira nos, solamente kaya lo no bai ta habrí, pero bo por yega di tur dos banda, tantu di e entrada di banda di Spoons komo esun di banda di Changes, bo por kore yega, despues bo ta lora sali bèk i lo tin muzik, asina bo deleitá bo oreyanan tambe, nos deleitá bo oreyanan, pero mas importante ta pa bo yega kinan. Asina bo tambe por ta den wega. I djadumingu, djadumingu nos ta bai ta ayana na Caracas bai weg na Luna Park Mini Market. Tambe ta un di e negoshinan ku a bin ta koperá ku nos den nos fundraisernan. Si mi no ta kibuká esaki ta di kuater biaha ku nos ta bai nan. Despues ku djadumingu ei di forma eksitoso Nos tabata ta na Real Deal na Palu Blanku dilanti Vandis su pòmpi gasolina. Tambe nos ke yama e komersiantenan aki di Real Deal tambe un danki di kurason ku nan ta permití nos pa ta inanan siman pasá ku nos por a bende un par di lòt. Mi ta bisa e tabata un djadumingu eksitoso. Nos ke gradisí tambe kada un ku a yega inanan djadumingu ku a pasa i Nos ta atrobe den bisa djadumingu ki ora ei na na Luna Park Mini Market na Caracas Beweg y keda pendiente den curso di otro siman lo nos informa bo exactamente unda nos ta bay ta e otro djadumingu. Dus nos ta bay ta henter siman disponibel pa asina bo por School bo por yega mas cerca y cumpra bo lotnan cerca nos. Oyentenan nos ta yegando casi na final, no falta hopi minuut mas, nos ta yegando casi na final aki nan dje programa. Nos ke recorda bo un bia mas cu no perde speransa, no perde speransa, nos ta sigui den lucha, nos ta sigui den lucha pa pa bringa mas tanto cos cu ta posibel. Ku nan ke bin kuné den bo direkshon pa asina afektá abo finansieramente i nos lo ta aki nanan tres bia pa siman manera bo a kustumbrá den e programa aki Un Mion Kòrsou Ta Posibel pa informá bo i duna bo tur e detayenan di loke nan ta sosodé den gobernashon di bo pais. Mi por bisa bo ku komo organisashon nos ta traha duru tur siman. Nos tin kantidat di reunion akinan den nos sede. Nos lider politiko ta operá akinan for di nos sede. Si bo ke kualker afsprak kuné bo ta yama na nos numbernan ku mi a duna poko rati ku ta 461 7766 òf 461 0250. Bo por traha un afsprak kuné. E no ta un parlamentario ku bo ta tende na radio so òf ora e ta den parlamento, pero e tambe tin oido pa kada un di bosnan ku tin nesesidat di kòmbersá kuné. I semper nos por yuda bo ku e konsehonan pa asina bo por kana e kaminda ku lo bo mester kana pa kisas solushoná e problema ku abo ta den. Pero ora semper bo por tuma kontakto ku nos aki na kantor i asina bo ta traha un afsprak ku nos lider polítiko, ku manera bo bisa na e momentonan aki atendiendo un un reunion hopi pero hopi importante di Parlatino ku ta trata e tema di kambio di klima i despues di a reuni den nos seno a disidí ku ta bon pa pa atendé e reunion di Parlatino aki pasobra nos tur sa ku e desaroyonan riba tereno di kambio di klima ta hopi importante i e por tin basta impakto pa nos tambe aki bandanan. Dus nos a opta ku ta bon pa pa nan bishita e reunion aki pa debatí, interkambiá ku otro paisnan den Latino Amerika aki pa asina nos por nan por bin bèk ku un dokumento, un final paper manera nan ta yam'é, di e desishonnan ku a wòrdu tumá den Parlatino pa ku e tema aki. I no esei so, pero den hopi bia den e dokumentonan aki tambe mesora bo ta indikashonnan kon abo tambe komo pais tin ku bai kana den e solushon di e e e problemátiko aki ku ta bai presentá i ta presentando kaba. Oyentenan mi ke gradisí bosnan, manera mi a bisa bosnan, bosnan sirbidor Citrey van Nijloren awe nochi den un mihó Kòrsou ta posibel. Mi ke gradisí bosnan pa a permití nos un bia mas pa ta huntu ku bosnan. Kòrda ku nos ta kinanan tur dia for di ocho or te seis or, djasabra un bia mas for di nuebe or te ocho or djanochi ku transmishon di Radio Mas i Auto Show di Star Motors i djadumingu nos ta na Caracas Byweg na Luna Park Mini Market i djasabra tambe nos programa Un mihó Kòrsou ta posibel for di dies or djanochi, for di dies or di mainta, despensa, dies or di mainta te diesun or di mainta. Nos ta wara bosan, kuida kurpa i pasa un dushi anochi. Nos Bonochi. situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.